President Bolo Ingti ডাঙৰীয়া আৰু তেখেতক সহায় সহযোগিতা কৰিছে আমাৰ মণ্ডলৰে জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী ধনসিং ৰংহাং। Itu katalon along Bharatiya Janata Party Assam Pradesh pen hadak State Committee pen kisuman a-guideline nangpido. Jai kiha abang ta nangkaburonji, nangplang hau, pen nangji, lapuson alam nangji, alam lapuson ta do. Lapen te laso arni abangke government atum, Bharatiya Janata Party sorkar pen aparat ta pini labangso akatalon labangso amei along nangkachetong thudo. Pini abangke labangso katalon arni lo, pini kanto wela mondol pen chengna, booth committee atum aphan chephalo, morcha do-an atum aphan chephalo, party kendro atum aphan chephalo. Pini atum pen, pini cheparong lo, pini atum adap program ke breakfast lo, breakfast ke pini atum Bharatiya Janata Sangho founder Doctor Shyama Prasad Mukherjee lapen ke Pandit Deendayal Upadhyay. Chekai pen nelitum la jitu itihas matang de buronji, nangplang, buronji, pen nelitum chevang pen. Ai belam nelitum cheparong lo, lapen ke labangso a-foundation day, neli cheparong amei lo, la foundation day amei lo, laso amei jom pen, la non hejong a-election, 1 tarik arni neli kedamtang election. So election along kechepado abang atum an aphan neli as a local MAC pen, tadi choro niang kong, choro bajiri, aparat ta, tangki arat aphan ta, Ante aparat ta, kaprek kaprek atum, BAK District Committee, Parent Body, Mahila Morcha District Committee, mane labangso election along dak, pen aparat ta, Karbi Anglong Autonomous Council, Honorable CEM akehai, Tuliram Ronghangpi, choro for his cooperation. Aparat ta, Honorable MP akehai, Biren Singh Bey. Cherapdun abang ko-an atum so, cheparong arni second foundation day. Rat, Diphu lapen ke Bokajan. Tapi nelitum, mane Honorable CEM akehai ke assessment report kehang, tangte assessment report alangli alo, nelitum jitu polling agent lapen ke booth committee president secretary ke kelong, pangrum pen, pen inut banghini intellectuals abang pen arju pen pangrum pen, duta part lo ladak ke Howraghat area ta, Thongkep Mudu PS, Howraghat area abang 5000 Diphu area along 1000 pen 1500. vote pen report ke pangrum lo. Itu assessment lo.